triste, Nossa Senhora Tebes, ami hotu iha Embaixada Repúblika Demokrátika Timor-Leste iha Jakarta, rona ho laran taridu tebetebes ba mak-toban Sua Exelénsia Doutór Francisco Guterres Lú-Olo, eis-Prezidente Repúblika Demokrátika Timor-Leste nian, Prezidente Partidu Fretilin nian, ne'ebé fila hikas ona ba Aman Maromak nia sorin kona. Tanba ida-ne'e, ho ha'u-nia naran rasik, nu'udar embaixadór iha Indonézia, ho ha'u-nia família tomak, hamutuk ho diplomata sira hotu, ho adidu sira hotu, ho funsionáriu sira hotu iha Embaixada Timor-Leste nian iha Jakarta, hato'o ami-nia sentidu kondolénsia kle'an tebetebes ba família enlutada, ba Partidu Fretilin, no ba povu Timor tomak. Doutór Francisco Guterres Lú-Olo ninia fila hikas ida-ne'e husik hela momentu ida ne'ebé triste ba ita hotu. Maibé, ho ninia espíritu de determinasaun, ho ninia sakrifísiu tomak, ho ninia dedikasaun tomak, ne'ebé ke nia husik hela, sei kontinua inspira povu Timor tomak atu banati tuir ninia moris simplisidade, moris ho haraik-an, serví de'it nasaun, serví de'it povu Timor Lorosa'e. Tanba ne'e dala ida tan, ha'u lori diplomatas, adidus, funsionáriu sira hotu iha embaixada, no ha'u-nia família rasik, hato'o ami-nia sentidu kondolénsia kle'an tebetebes ba família enlutada, liuliu ba espoza Señór Francisco Guterres Lú-Olo nian, ba nia oan sira, no ba família boot Partidu Fretilin nian, no ba povu tomak Timor Lorosa'e. Ami akompaña iha ami-nia orasaun, hein katak Doutór Francisco Guterres Lú-Olo nia klamar bele deskansa ho hakmatek iha Maromak nia kadunan santu. Ami husu atu nia bele kontinua mós akompaña ami, tama atan mai ami ho ninia kbiit, ho nia forsa, atu ami bele banati tuir nia knaar, serví ita-nia rai ne'e ho nasionalizmu, ho patriotizmu, ba ita-nia rai doben Timor Lorosa'e.